أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا قرة أعيننا محمد المصطفى صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, Аллагь буюрса, бугюн айтмагъа сюемен намазны арканларыны гьакъындан. Гьали сорав бар буса, намазны арканлары недир деп, къардашлар, намазны арканлары уьйню, ожакъны тамларсыз болмайгъаны йимик, багъанасыз болмайгъаны йимик, шу намазны ичиндеги арканлар да болмаса, намазыбыз бизин саналмай, къардашлар. Бар шартлар, бар арканлар. Шартларсыз да саналмай бизин намазыбыз. Шартланы къысгъача айтып къояйым. Намаз жувунмакъ, къыблагъа бакъмакъ, адамны уьстю бары да ер таза болмакъ. Шолар бары да шартлагъа гире, намазны вакътисин билмек, къачан намаз болагъанны, шолар шартлагъа гире, къардашлар. Тек намазны уже башлагъанда, адам башлай турагъанда, оьзюню юрютмеге тарыкъ арканлары бола. Лап да биринчи арканы одур, къардашлар, ният. Бизге намазны башламагъа ният булан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадиси бар: «إنما الأعمال بالنيات». Гертиден де амаллар ниятлар булан. Ай, ният болмаса, адамны саналмай. Масала учун алып къойсакъ, ораза болсун, оьзю намаз болсун, башгъа ишлер болсун, адам ният этмесе, шо ибадатгъа саналмай. Лап биринчиси шо биз ният этмек. О ниятны да ери, къардашлар, юрек. Ниятны юреги, ниятны мурады, ери юрек. Тек тилинден айтмагъа бек яхшыдыр. Неге тюгюл, васваслар бола биревлени. Биревлер айтдыммы, айтмадыммы юрегимден деп ойлашмайгъан кюйюнде тили булан токъташдырып айтса, шо нече де яхшы болажакъ. Шо, къардашлар, биринчи арканы. Шусуз намаз саналмай. Ният этмесек, бизин намазыбыз саналмай. Тек билме тарыкъ, биревлер сорав бере: «Мен тилимден айтмагъа унутгъан эдим, юрегимде намаз этмеге бар эди, дёрт ракат тюш намазны борч экенни ният салып этген эдим», — дей. Шо саналына. Тилимден айтмагъа борч тюгюл, билме тарыкъ шону. Тилимден айтмагъа сюннет, яхшы, шо, чтоб биз васвасларыбыз бизин юрекде болмайгъан кюйюнде. Айтдыммы, айтмадыммы деп адам ойлашмайгъан кюйюнде. Экинчи арканы, къардашлар, намазгъа болагъан адам эретуруп къылмагъа. Фарз намазны, бу ерин де билмеге тарыкъбыз, фарз намазны, борч намазланы болагъан адам эретурма тарыкъ. Мунда бизде жумада бардыр уллу адамлар, озокъда, намазны эретуруп этип болмайгъан адам, олагъа ярай. Неге тюгюл, оланы узрусу бар. Олар эретуруп болмай кёп заман, яда вообще эретуруп, къыйын эретурмагъа. Олагъа саналына намазы, тек болагъан адам, я, олтуруп этип къояйым гьали, бираз бугюн арыгъанман деп айтып, олтуруп этсе, шо адамны намазы саналмай. Бу борч намазгъа гире, къардашлар. Тек сюннет намазны олтуруп къылма сюеген адам бар буса, башгъалыкъ ёкъ. Авруйму адам, яда саппа-савму, башгъалыкъ ёкъ. Сюннет намазны сюйген адам олтуруп къылып бола. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам огъар рухса берген, енгиллик берген сюннет намазгъа. О себепге шу ерни биз англама тарыкъбыз. Борчну эретуруп къылмагъа аркан борч. Алгьамны охуйгъанда эретурмагъа борч бизге. А авруйгъан адамгъа борч тюгюл, бола олтуруп этип, шанжалгъа яда былай жабаргъа олтуруп, сюннет намазны авруса да, аврумаса да, башгъалыкъ ёкъ, любой адам олтуруп къылып бола намазны. Уьчюнчюсю, арканланы намаз саналмайгъан, шону этмесе, такбиратул ихрам. Такбиратул ихрам деген, къардашлар, намазны шо башлагъанда, башлагъанча ният этип, шо «Аллагьу акбар» деп намазгъа гирмек, шодур «Аллагьу акбар», шо такбиратул ихрам. Шо болмаса, намаз да саналмай. Адам ният этип деп къошулуп къалса намазгъа, ону намазы саналмай. Такбиратул ихрам борч шогъар айтмагъа. Пайхаммарны о гьакъда гьадиси бар, саллаллагьу алайгьи ва салламны: «مفتاح الصلاة الطهور، وتحريمها التكبير، وتحليلها التسليم». Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: намазны ахтычы намаз жувунмакъ, намазны башламакъ «Аллагьу акбар» деп айтмакъ, намазны битдирмек салам бермек, «Ассаламу алайкум ва рагьматуллагь» деп, шолай салам бермеге, намазланы битдирегенде шо айтма тарыкъ. Гьали айтып гетдим, рукнугъа эретуруп айтма тарыкъ деп, такбиратул ихрамда эретуруп, ай, ниятдан башлап адам алгьам битгенчеге шо эретуруп намазны къылмагъа тарыкъ. Шо аркан борчгъа гиреди. Сонг «Аллагьу акбар» деген сёз Арапча болма тарыкъ. Я бир ерде китапда гёргенем, орусча, къумукъча айта деген зат ёкъ. Арапча айтма тарыкъ Аллагьу акбарны. Барыбыз да билебиз, къумукъча айтмагъа мунда бизге гьажат ёкъ. Барыбыз да арапча Аллагьу акбар деген сёзню билмегенибиз ёкъдур. О саялгъа намазны ичинде арап тилден къайры дагъы зат къолланмай. Намазны ичинде къоллана только арап тил. Башгъа зат къолланма ярамай. Биревлер алгьамны къумукъча охуп къойма яраймы дей, ярамай. Алгьамда охума тарыкъ арап тил булан. Муна как раз геле турабыз алгьамны гьакъындан. Дёртюнчю рукнусу намазны борч рукнуларындан геле къираатул Фатигьати. Фатигьа сураны охумакъ. Ай, алгьамны охумакъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадиси бар о гьакъда: «Ла салата лиман лам якъра би Фатигьатил китаб». Намазы ёкъдур Фатигьаны охумагъан адамны. Ай, алгьамны охумаса, къардашлар, бизин намазыбыз ёкъдур. Ай, саналмайды. «Вал басмалату аятун мингьа». Алимлер айта, бисмилла да шондандыр дей. Бисмилланы охумай къоймагъа ярамай. Неге тюгюл о гьакъда Пайхаммарны гьадиси де бар саллаллагьу алайгьи ва салламны, гелтире муну Умму Саламат радияллагьу ангьа. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам «Бисмиллагьир рагьманир рагьим» деген аятны аятгъа санады дей. Ай, гийирди алгьамны ичине дей. О саялгъа алгьамны охуйгъанда сразу «Альгьамдулиллагьи раббил аламинни» башламай, бисмилланы да айтмагъа борч бола. Сонг алгьамны да арапча охума тарыкъбыз, билебиз. Таржума этме ярамай, ай, къумукъча, орусча охумагъа ярамай. Маънасын чечип охумагъа ярамай, арапча только охулунажакъ. Сонг да бешинчи арканы, къардашлар, биз гелейик рукуъ. Рукуъ дегенде биз билебиз поясной поклон. Поясной поклонгъа биз, къардашлар, алимлер бизге правиласын айта, къаркъарасын, адам аркъасын къайтармагъа тарыкъ, къоллары тобугъуна тиеген кюйюнде. Ай, адам, масал учун, шулай сама, бираз сама етишемсе къоллары, шо аркангъа саналынажакъ. Тек лап камил тайпасы, лап яхшы тайпасы, адамны аркъасы теп-тегиш болуп, тюппе-тюз болуп, къолларын тобукъларына салса, бармакъларын бираз ачып, бек къысмагъа да яхшы тюгюл, бираз бармакъларын ачып, борч тюгюл къысмагъа, ачмагъа деген зат, бу сюннетлерин айтаман. Бираз бармакъларын ачып, къолларын салып, аркъасына тюппе-тюз этсе, шо лап камил тайпасы. Тек адам болмаймса, масал учун, аркъасы авруй, бираз инчеги деп этдирди, къоллары етишди чи. Шо етишген сонг, шо адамны намазы саналына. Шо борчун кютдю шо адам. Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва салламны о гьакъда гьадиси бар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир адамны намазгъа уьйретегенде, огъар айтгъан, буюруп айта: «Сумма ркаъ гьатта татмаинна ракиан». Рукуъ эт дей, гьатта сен шо рукуъда бираз токътайгъан кюйюнде, пауза этеген кюйюнде. Шу ерде мен айтмагъа сюемен, къардашлар, барыбызны да хатабызны. Бизин бусурманланы хатасы, арив къарасакъ бир-бирибизге, биз гёрежекбиз оьзюбюз этеген бек уллу хатаны. Мен оьзюмки де болуп къалма бола, сизинки де болуп къалма бола, къардашлар. Шайтан барыбызны да алдата. Нечик алдата? Онда иш токътагъан, барып ишлеме тарыкъ, тез-тез намазын да этип гетмеге. Тек Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам нечик айтды о адамны уьйретегенде намазгъа? Рукуъ эт дей, токъта бираз заман дей. Пауза эт деген зат айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Алимлер айта, паузаны къадары, паузаны размери болажакъ «Субгьаналлагь» деген чагъы сёзню айтгъанча. 1, 2, 3 секунд. Хотя бы 1-2 секунд минимально болма тарыкъ бизин паузабыз гьар арканны арасына. Масал учун, алгьамны охуп битмеген адам «Валаддаллин» деп айтып гетип къалма ярамай. Битип, бираз сама токътап тюшмеге тарыкъ. Паузасы болма тарыкъ. Рукуъну этегенде шолай. Тюшдю, «Субгьана раббиял азим». Бир керен, эки керен, уьч керен. Лап яхшысы уьч керен охумагъа. Но охумайман деп де айтамса, огъар борч тюгюл о. Тек охуса, сюннетлеге гире. «Субгьана раббиял азим». Пайхаммарны гьадислерине гёре, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шо саялгъа шону охума да охуп, сонг «Самиаллагьу лиман гьамида» деп парахат гётерилсе, шо адамны рукуъу саналынажакъ. Эгерден тюшюп рукуъда 1 секунд да гетмей, сразу гётерилип къалса, шо адамны рукуъу саналмай. Саналмай, къардашлар, бек сакъ болма тарыкъ бизге. Алгъасайбыз деп айтып, Аллагьу Таала бизге этген борч беш намазны шолай ярты-юрту этип гетип къалмагъа къыйышмай. Билебиз барыбыз да, гьажгъа барып болмайбыз, акъчабыз ёкъ буса. Акъчаны закат чыгъармайбыз биз, бай тюгюлмюсек. Сонг да башгъа амалланы айтайыкъ, къардашлар. Биз ораза тутуп болмайбыз, авруймусакъ. Аллагьу Таала бизге борч этмеген, бек авруймуса адам, къаркъарасына заралмуса, сонг тёлеме тарыкъмуса да. Тек намазгъа, къардашлар, бармы? Бирев сама айтгъанмы? Акъчасы ёкъмуса, этмегиз намазны. Яда баймысагъыз, ярай, этмесегиз де, ахыратда берип къоярсыз деп айтмагъан чы. Борч бизге намаз. Биз авруймусакъ да, биз аврумаймусакъ да, бизге, айтып гетдик чи, олтуруп этмеге тарыкъ адамгъа намазны. Шо саялгъа намазгъа бек агьамият берме тарыкъ. Биз барыбызны да хатабыз шо. Алгъасап, булгъасап дегенлей, тез-тез этип гетип къалмагъа межитден яда уьйден башгъалыкъ ёкъ. Шолай биз намазны тез-тез этип гетмеге. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шолай адамлагъа урлавучулар деп айтгъан. Къарагъыз, къардашлар, урлавуч деген ат бизге тутулуп къала, эгерден биз намазны шолай урласакъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «أسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته». Лап яман адам, лап яман урлавуч, дей Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи васаллам, намаздан урлайгъан адам. Асгьабалар сорай: «يا رسول الله، وكيف يسرق من صلاته؟» Намаздан нечик урлап бола адам? Я, малны урлайдыр адам, бир затны урлайдыр. Тек намазны ичинде не затны урлай адам дегенде, Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи васаллам: «لا يتم ركوعها ولا سجودها». Рукуларын, сужудларын жабаргъа ерге тюшгенде, шону мекенли этмейген адам, шо урлавуч деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Къардашлар, урлавучлар болмайыкъ. Къаст этейик, бир-бирибизге гёрюп къойсакъ да, мен болсун, башгъалар болсун, биз алгъасап этемсек, я деп айтмай, барып айтмагъа тарыкъ: «Къардашым, сен бираз алгъасадынг, арив парахат эт», — деп. Аллагьу Таала Къуранда айтып тура чы: «وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين». صدق الله العظيم. Сиз бир-биригизге эсгеригиз, дей Аллагьу Таала айта. Гертиден де эсгермек, эс тапдырмакъ адамлагъа бек пайда бере. Мунда эретуруп ваазада бир-бирибизге биз айтагъандай насигьатны, насигьат булан битип къалмай, къардашлар. Жума гюнден сонг суббота бар, воскресенье бар, понедельник бар, башгъа гюнлер бар. Шо гюнлерде бизге эсгермек болма тарыкъ. Биз жума гюнден битип къалма тарыкъ тюгюл бизин насигьатларыбыз, бир-бирибизге биз эс тапдырма тарыкъбыз гьар заманда да биз этеген хаталагъа. Барып ону артындан сёйлегенде гелеген пайда ёкъ. Гюнагь да къазанасан, о адам да дальше гетежек оьзюню яшавунда хата булан. А эгерден биз биревню артындан да сёйлемей, барып бетине де айтып, къардаш, арив айтып, тюзетмейсен бираз, шу еринг хата болдунг деп айтсакъ, нечакъы да яхшы болажакъ бизге, аявлу къардашларым. О саялгъа къаст этейик шу Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бизге айтгъан ишлени арив парахат этмеге. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны асгьабасыны Гьузайфаны гьадиси бар, Бухари гелтиреген. Гьузайфа радияллагьу ангьу бир эргишини гёре намаз этеген, тек алгъасап эте. Рукугъа тюшме успеть этмей, сразу гётерилип, «Самиаллагьу лиман гьамида». Суждагъа бара, башын тийирме успеть этмей, сразу гётере. Охума да успеть этмей адам. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам асгьабасы муну гёрюп, Гьузайфа радияллагьу ангьу айта: «Ма саллайта», – дей. «Сени намазынг ёкъ», – дей. «Намазынг саналмады», – дей. Эгер сен шу оьлген болгъан бусанг, дей, шу намаз булан, шу этген намаз булан, сен Пайхаммар ёлунда оьлмес эдинг, дей, саллаллагьу алайгьи васалламны. Къарагъыз, къардашлар, шу намаз булан оьлген бусанг, сен Пайхаммарны ёлун тутуп оьлген къайдада гетмес эдинг бу дюньядан, дей. О саялгъа бек агьамият берме тарыкъ шулай бизин ошибкаларыбызгъа. Бирлеригиз гёрме де гёргенсиздир, интернетде бар, биревлер снимать этип кюлей. Бир адам намаз этегенни мысгъыллай о адамны. Я, нетесен ону мысгъыллап? Ону мысгъыллагъандан о адам тюз ёлгъа тюшеми? Тюшмей чи. Къоюп телефонда барып огъар айтмагъа тарыкъ ону. Ону снимать этип, ватсаплардан, бары да ерден яя, и адамлар ону уьстюне кюлей. Бары да бизин хаталарыбыз шо затдан башлана. Башгъаланы айыпларын гёрюп биз барып айтмайгъан саялы оьзюню бетине, артындан сёйлейген саялы, шо бизин лап уллу хатабыз, къардашлар. Алтынчы рукнугъа гелейик, къардашлар. Рукуъну гьакъында бираз кёп сёйлеп къойдум. Неге тюгюл, бу рукуъну гьакъында айтгъанда мен тумаънинаны да гелтирдим, паузалар гьакъындан. Башгъа арканланы арасында да шолай пауза болмагъа тарыкъ обязательно. Суждагъа баргъанда, суждадан гётерилгенде, къайтып суждагъа баргъанда, шоланы арасында барында паузасы 1 секунд, 2 секунд, субгьаналлагь дегенче сёз булан размерге хотя бы болмагъа тарыкъ пауза, минимальный пауза. Тек лап яхшысы, арив парахат олтуруп, суждагъа да барып, арив охуп, уьч керен субгьана раббиял аъланы, яда рукуъда субгьана раббиял азимни охуп, шолай парахат этмеге лап яхшысы, гьатта адам юрегине Аллагьны гьузурун гелтиреген зат шо. Китапларда эсгериле шо. Алтынчысы, айтайыкъ, къардашлар, рукуъдан сонг гелебиз иътидалгъа. Иътидал деген зат, шо самиаллагьу лиман гьамида деп биз эретургъанда, шо айта иътидал деп. О да, къардашлар, ону шартлары бар. Ону шартлары недир десегиз, иътидал этегенде адамны нияты болма тарыкъ, шону этемен деп айтып. Масал учун айтайыкъ, адам рукуъда эретургъан эди, Бир жан гетип бара. Жандан къоркъуп башын гётерип къоя, масала учун. Шо къоркъуп башын гётерген зат шо иътидалына саналмай. Деп гётерилип къалды. Гьа, къой, мен уже гётерилдим, самиаллагьу лиман гьамида деп айтып къояйым деп айтып къойса, ону саналмай. Ону намерениясы изначально болма тарыкъ, тюпден бармагъа тарыкъ, намерение булан, мен бара тураман деп. Ну, гьар заман о адам юрегинде токъташдырып турмай, привычкамдан бола о зат. Тек башгъа ният болма тарыкъ тюгюл. Масала учун, бир зат учуп геле адамгъа, яда топ, бир зат учуп геле. Адам тюпге барып тюшюп гетип къалды. Топдан къачаман деп. Я мен уже тюшдюм чю деп, субгьана раббиял азим деп охумажакъ. Неге тюгюл, о ниятын зат эди. О топдан, бир затдан, гелеген затдан къачаман деп этген эди. О саялгъа бары да шу рукнуланы арасындагъы затны да билме тарыкъбыз. Адам намерение булан тюшме тарыкъ. Намерение булан дегенде привычкагъа гирип къала о. Гьар заман биз ният этдим деп тюшмежекбиз чю. Башгъа къастыбыз болмагъа ярамай, шону англама тарыкъ. Гьали самиаллагьу лиман гьамида дегенде кёп узакъ эретурма ярамай. Неге тюгюл, о къысгъа аркан. Бираз заман эретурду, 3-4 секунд барды. Аттагьиятча размер яда алгьамча размер охума, эретурма онда тарыкъ тюгюл. Биргине шу эртенг намазда Магьдини охугъуна шо зат бар, шогъар ярата да алимлер. Къалгъан заман созмагъа ярамай. Сонг, къардашлар, еттинчи рукну. Гелейик сужда. Эки сужда этебиз. Биз жабаргъа тюшюп сужда этебиз. Шо экиси де болма тарыкъ тоже парахат булан, пауза булан. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны о гьакъда гьадиси бар. Къайтып шо адамны уьйретегенде айтгъан: «Рукуъну эт парахат», — деген. «Сумма сжуд, сужуд эт», — деген. «Гьатта татмаинна сажидан», бираз парахат бол сужда этгенде. Бираз пауза тут деген. «Сумма рфаъ гьатта татмаинна жалисан». Сонг суждадан гётерилгенде де бираз заман токъта деген. Сонг къайтып сужда эт деген зат айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Ай, шу эки де сужданы арасындагъы деп суждагъа тюшюп де къоймагъа да ярамай. Кёплер бар этген, къардашлар. Гёрме де гёргенмен, тез деп эт къойма ярамай. Шо урлайгъан хасиятгъа гелип къала шу бизин суждаларыбыз. Аллагь бизге тавфикъ берсин намазны камил къайдада этмеге, я Аллагь. Сонг билме тарыкъбыз, сужда этегенде бизин етти саныбыз тийме тарыкъ. О гьакъда Пайхаммар айта саллаллагьу алайгьи васаллам: «Умирту ан асжуда ала сабъати аъзумин, алал жабгьати вал ядайни ва рукбатайни ва атрафил къадамайн». Магъа Аллагьу Таала борч этди дей етти санымны тийирмеге суждада. Мангалайы, эки де къоллары, тобукълары ва аякъны ягъалары, бармакъланы. Шо етти де саны гирип къала, къардашлар, борч суждагъа. Башгъа ерлер тийме тарыкъ тюгюл. Сонг эр гиши бу ерлерин къысмагъа тарыкъ тюгюл, къурсагъы мунда явушмагъа тарыкъ тюгюл. Ну, бу борчгъа гирмей, тек этсе шону лап камил тайпасы да, къатын гишиге, наоборот, къысылып, жыйылып этмеге тарыкъ намазын. Сонг да гелейик, къардашлар, жулус байна саждатайни. Айтдыкъ, эки де сужданы арасында олтурагъан шо бираз заман, шо да рукнугъа гире. Шону обязательно этме тарыкъ. Шо да борчгъа гире. Тогъузунчусу, жулусул ахир, ахырынчы олтурмакъ, аттагьият ахырынчы. Сонг биз билме тарыкъбыз, аттагьиятны эки тюрлюсю бар. Биринчи аттагьият бар, бар экинчи аттагьият. Биринчи аттагьият бизге сюннет, къардашлар. Ону охумай къойса да, адамны намазы бузулмай. Экинчи аттагьият, ай, ахырынчы аттагьият, салам бергенчеге охулунагъан, ону бизге борч охумагъа. Ону охумасакъ, муна айтып гетди, рукнугъа гире. Ону охумаса, адамны намазы саналмажакъ. Сонг аттагьиятны лап камил тайпасы, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, имам Муслим гелтире о гьадисни, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны лап сыйлысы: «Аттагьиятул мубаракатус салавату таййибату лиллагь. Ассаламу алайка айюгьан набийю ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Ассаламу алайна ва ала ибадиллагьи салигьин. Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь ва ашгьаду анна Мугьаммадан расулуллагь», — деп айтып, шу аттагьиятны размери лап камил тайпасы Муслимде гелеген, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадисинден. Тек башгъа тюрлери де бар, обязательно булай охума тарыкъ деген ёкъ, разный риваятлар бар. Башгъача булай охуп гёрюп къойсагъыз да, ажайып болма тарыкъ тюгюл. Бар гьар тюрлю гьадислер Пайхаммарны гелтирген, саллаллагьу алайгьи васаллам. Сонг аттагьиятны да биз охума тарыкъбыз подряд. Башлап шагьадатны охуп, сонг аттагьиятны охуп, ай, ерлеринден сёзлени алышдырма ярамай. Подряд охуп гелме тарыкъ. Сонг да олтуруп охума тарыкъ болагъан адам. Сонг да араб тилде болма тарыкъ. Арив ошибка бар этмей, алгьам йимик шо ошибка бар этмей охумагъа тарыкъ. Гьали агьамият бердигиз буса, къардашлар, аттагьиятны охудум, артында салаватны охумадым мен. Аллагьумма салли ала Мугьаммад, ону да охумагъа борч. Тек о аттагьият ичине гирмей, о аттагьиятдан сонг гелеген борч. Ай, биз аттагьиятны бирче уьйренип къалабыз ону, неге тюгюл борч экенге. Тек о отдельный аркан геле. الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم بعد التشهد الأخير. Аттагьиятдан сонг охулагъан салават да борчгъа гиредир, къардашлар. О саялы аттагьият охуп битгенде, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد деп, шону бизге битдирмеге борч бола. Мен муну отдельно айтдым, биз англайгъан кюйюнде, арканлар отдельно гелеген саялы. Лап минимальный салават, аттагьият охугъан сонг, اللهم صل على محمد. Шулай айтып къойса бирев, салам берип къойса да, намазы санала шу адам. Тек аттагьиятдан сонг, шу салаватдан сонг къошса, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد деген уллу салават Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, шону охуса, лап сыйлысы, къардашлар. Сонг ону артында дагъы да охулагъан дуалар бар. Буланы барын да эсибизге салып болмайбыз. Тек гьалиги заман интернет бар, китаплар бар, сатылагъан исламский тюкенлерде. Бары да шо дуалар язылгъан. Гьар шоланы алып уьйренсе, иншааллагь, бек яхшы болажакъ. Сонг да 12-нчи аркан. 12-нчи аркандыр, къардашлар, салам, биринчи салам. Гьали биз эки салам беребиз чи, السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله деп. Биринчи саламыбыз бизин борч, экинчиси сюннет. Ону биз билмеге тарыкъбыз. Биринчи саламны адам берген сонг, уже всё, ону намазы битди. Тек Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге сюннет этген экинчисине бермеге. Бу якъдагъылагъа да салам болагъан кюйюнде, бу якъдагъылагъа да салам болагъан кюйюнде. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны о гьакъда да гьадислери бар. О саялы шу биз билме тарыкъбыз. 13-нчю арканы шу порядкамдан гелме тарыкъ. 13-нчю аркан порядогу болма тарыкъ. Ай, масала учун, аттагьиятны башлап охуп, намаз башлагъанда, сонг туруп алгьам охуп, сонг суждагъа барып, сонг рукугъа барып, ой, бардак болмайгъан кюйюнде, Аллагьу Таала бизге салгъан низам бар. Бизге салгъан порядогу бар. Башлап ният этип, къошулуп, алгьамны охуп, рукугъа барып, سمع الله لمن حمده айтып, суждагъа барып, суждадан туруп, къайтып гелип, шолай этип, бары да намазны шу порядогу болма тарыкъ. Биз эсгерген порядок бары да очередь булан гелме тарыкъ. Гьали намаз жувунагъанда нечикдир? Бетибиз, къоллар, башыбыз, аякълар. Шо йимик намазны ичинде де оьзюню тартиби бар, порядогу бар. Шо да арканлагъа гире. Шулай, къардашлар, къысгъача айтып къойдум, биз англайгъан кюйюнде. Намазны биревлер айырмай, масала учун, къолларын гётермеге намаз ичинде борч тюгюл. Бу арканлар бизге негедир, къардашлар? Биз билеген кюйюнде не зат борч, не зат борч тюгюл. Биз буланы билмесек, бизин шайтан алдата. Нечик алдата? Масала учун айтайым, намаз эте адам. Я, унутуп къалды къолларын гётермеге. Намазны ичинде бу уже намазны ойлашмай. Ба, борчму эди магъа гётермеге, тюгюлмю эди деп, гьали бу адам ону ойлаша. Уже отвлекаться эте. Шайтан васваслар ташлай. А сен билемисен борч тюгюл экенни? Гьа, сюннет эди, яхшы эди, конечно, гётергенсен. Тек гётермединг, намазынг бузулмай. Дальше продолжать этесен намазны. Шо затгъа бизин арканлар уьйрете, къардашлар. Айырмагъа уьйрете. Къайсы зат борч бизге, къайсы зат бизге сюннет. О саялы шо «سمع الله لمن حمده» деп айтагъан сёз де борч тюгюл. Эретурмагъа борч. Шо, но айтса, оланы яхшы. Мен сизге айтмайман, оланы айтмасын деп. Оланы айтмагъа гючлю сюннетлерден. Тек айтмай къойса да адам, борч не затдыр шу ерде? Эретурмагъа, аркъасы тюз болуп эретурмагъа, «سمع الله لمن حمده». То же самое, суждагъа баргъанда пауза этмеге борч. «سبحان ربي الأعلى» деп айтмагъа борчгъа гирмей, тек уллу сюннетлерден. Сонг рукуъдагъы заман «سبحان ربي العظيم», шо да шолай. Айтмагъа сюннет, тек эретуруп токътамагъа шолай, о уже борчгъа гиредир. Шолай биз разницаланы билмеге тарыкъбыз, къардашлар. Буланы барын айтмагъа кёп заман гете. Тек шулай основной затны билсек де яхшы. Бир къысгъачалай, гьали мунда бираз разбор болгъан экенге, къысгъачалай тез айтып къояйым, къайсы затлар арканлардыр. Арканлар, къардашлар, биринчи очередь ният. Экинчи очередь борч. Адамгъа, болагъан адамгъа, аврумайгъан адамгъа эретурмагъа. Уьчюнчюсю, «Аллагьу акбар» деп намазгъа гирмеге ният этип. Дёртюнчюсю, алгьам охумагъа. Бешинчиси, рукугъа бармагъа, «سبحان ربي العظيم» деп охуйгъан ерге бармагъа. Сонг алтынчысы, охумагъа «سمع الله لمن حمده» деп иътидалгъа бармагъа. Еттинчиси, бармагъа суждагъа. Сегизинчиси, суждаланы арасында пауза этмеге. Тогъузунчусу, геле бизге аттагьиятда олтурмагъа. Нече болду? Тогъуз болду. 10-нчусу, аттагьиятны охумагъа. 11-нчиси, салават охума Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи васалламгъа, сонг да 12-нчиси гележек салам бермеге, и 13-нчюсю порядокну этмеге. Шу биз основной билмеге тарыкъ затлар. Аттагьиятда бармагъын гётермеге сюннетге гире, тоже гётермей къойса да намазын буза деген зат ёкъ. Тек «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» дегенде гётерсе яхшы. Шо «иллаллагь» дегенде биргине бир Аллагь деп шо бармакъ шогъар ишара эте, гёрсете да. Шо гётерсе яхшы да. Тек гьар тюрлю мазгьабларда башгъача бар, Гьанафи энки сразу гётерип къоя. Бизинкинде шо «иллаллагь» дегенде гётере. Ну, бу хилаф масъала, бу второстепенный вопрослар. Бу борч затлар, второстепенный вопрослар тюгюл, бундан углубляться этмей. Шо бизин мазгьабда нечик айтамса, шо этип къойса яхшы дагъы. «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагь» дегенде бармагъын гётерип къойса, шо лап яхшы тайпасы.